Кӑҫал пӗрремӗш хут республикӑри сыватмӑшсенче пӗрлехи диспансеризаци кунӗ иртет. Ӑна кашни уйӑхӗн пӗрремӗш шӑматкунӗнче йӗркелеҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗнче вӑл виҫҫӗмӗшӗнче пулать. Ҫак кун камӑн ҫулпа диспансеризаци тухмалла, ҫавӑн сывлӑха тӗрӗслеме вырӑнти тухтӑр патне пырса направлени илмелле. Ӗҫ кунӗ шӑматкуна лексен ҫыннӑн канма май пур. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Кӑҫалтан диспансеризацие ӗҫ кунӗсенче каҫхине те тухаяҫҫӗ. Шала кайнӑ чир-чӗр тупӑнсан вырӑнти тухтӑр янипе малалла хушма тӗрӗслев ирттерме пултараҫҫӗ. Пур сыватмӑш та шӑматкун халӑха кӑнтӑрлаччен йышӑнать. Сӑмах май, диспансеризацие республикӑра 2013-мӗш ҫултан ирттерме пуҫларӗҫ. Малтан унта ӗҫлекен ҫынсем ҫеҫ хутшӑнаятчӗҫ. Халӗ 18 ҫултан пуҫласа сывлӑха тӗрӗслеме май пур. Пӗлтӗр Чӑваш Енре 336 570 ҫын ҫак мелпе усӑ курса сывлӑхне тӗрӗслеттернӗ.